Санкт-Петербурга тылдыхтар нуру тарекардыларынағы театральный олимпиадаға Олонқо театры жырыбына жырылыатта спектакль көддірюғым. Литейны проспекке тәрелдер кен түйілге асақалар алтынны сүйлбе бири сүйлбе кес күннергер иккете оньоқтыры. Бүгін артистер білімнен елдергер бейгуста білокпет сұрытты. Театрга белемнен үйгене, труппа номну бу сүрбехес чыгылага дойду культурна кинигер көтөрү кынатын курдар. Бу нуроты рекердыларынагы театральны олимпиада ан дойду барымонуктарытын бастын коллективтар тогуурга мустар түйүлгелере. Онно сахасириттен бастыкытын Олонко театра кыттыга. Намнар Олонкотара Хурибут Олонкото хүддән бәйрәм үһөбүлүлөр хайын хөккәм Олонкотар кыттыбыта. Канна барып оңюк яктакпыт, бинген артистер онно белемнер. Жырыбына жырылыат Олонко ан бастан 2-6 сыллаакка бүлүүгө турбута. Салгы намга оонябыттара онтон саха театрын үрдүк сынытыгар сүрөктөбүттере. Санаттаакка бу спектакль кыыл комис маска беремие 4 номинацитыгар кирбите. Ол онно жүлдүр сүбө Олонко театрын белеэтии көрөн тустаах олимпиадага ыңырбыт. Боролбун бээм олохум ден хөбүлүүбүн таптыбын ытыктыбын. Бу биги спектакль бүтүн Матрена Корнилова турурбута. Хомоёгын кине биги кекевтер билген хох. Ол да боллар кини тыйна, кини бейтин харалабыт үлетте. Бу багарам турун турурбут хамай таптыр спектакль болар. Бастан репетиция биз агана мияка билдай рахана тахтыр. Бирин абахыр улла хаддах болуктагы. Эчэ бэ манны кынарым бу, эчэ хадда хара, ген хаддар кыбыста ханырэдим. Онтон бұл лағына Андрей Савич Карама репетициялерігер ән бұл қапир бұл бадақтын, ән абағығын яқы барды көңілленер, ән көн ағат үйінерін барды көңілленер дейді. Әммен екті бәйін жағылдан дейін көрсе. Ол онтон қая үл тұлылар көңіліктен қайда ары бұдан ордықтық ұлдың мұтын. Бұл спектакль опера күрдіктен артыстыр әтелілер. Пиесаға қас бірдей қамсаны үнкүй барда тойығынан доғығаланар болан ордық ұрхан. Оны ол дебекке артыстыр ағыр дастырын ұмынан күністері түйіндері тылыларын өстерін чөжуялар білемненелілер. Елизавета Васильева, Сюмен Сюменов, Саха телевидениеде, Джакузскай.